Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tersar kawqpyawq kawqsur sur nya. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de, lar ur sawq nar, tartaq nya mae. Yawqha nav tiq ghaq maqlar ur-a siq lawq. Lar ur gar dawq taef-a-awr. Tsawrjawr tawq de. Lar ur gar dawq ma-awr. Lar ur dzeur-eu nar, lafma laf maqngeur nar khawfni, sticker laf laer toeqdav laf-awq de. Lar ur ma laer bisiq gharduq lawr, ngaq tersar โอเค mya laf. Ngaq tersar โอเค mya laf, ngaq tersar gaqlar mya laf laer khawfni bofdav laf nya mae de. Barjeq lawr. Lar ur nga, lar ur nga, ngaq tersar gaqlar mya laf yanyir deuq. Lar ur nga, lar ur nymr-aq. Nymr dawqcar tiqbymr car nae Miqyaer mirnae jaceuq ma-awr. Lar ur, aqcawq lar ur gar dawq lawr. Dawqcar heubymr nar, jeq nga laer nar lawr. Ngaq nuima-eu sanqpaq mawrlar mya laf. Mawrlar mya laf. Mawrlar taef-awr. Arcuiv yawtir maqngar laf. Tawq de, tawq de. Yawkur nya. Ngaq nuima-eu Sanqpaq, ngaq dzaeqzaq-aer lawrgawv pyeuf-awq. Cuf pyeuf-awr ngaq ircuf dawqtawvluf, ngaq shardawq pyeuf mae. Ngaq nuima-eu Sanqpaq, ngaq awqzaq nar smr pyeuf-awq. Ngaq daefzir-anr kakhof-awq. Ngaq shardawq pyeuf mae. Nawr zawr muiq muiq-awr, nawr zawr muiq muiq-awr, nawr zawr muiq muiq-awr, nawr zawr muiq muiq-awr. Ngaq nuima-eu Sanqpaq, lawqghae nae dzeurlae pyeuf-awq. Irluf dzaeqlar ngae zifduq, ngaq shardawq pyeuf mae. Ngaq nuima-eu Sanqpaq, ngaq lafkhoer mirtsaq pyeuf-awq. Ghoerduq ngaq shardawq pyeuf mae. Nawr zawr muiq muiq-awr, nawr zawr muiq muiq-awr, nawr zawr muiq muiq-awr, nawr zawr muiq Aqmeq. Oke. Laer tiqcaev tiqcaev car iq ma-awr, tov nar-awr. Ya car caw nya paq-aer lawr. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq dzaeqzaq lawrgawv pyeuf-awr, cuf pyeuf-awr ngaq ircuf dawqtawv, ngaq cardawq pyeuf mae. Oke, ardanqbae nar beu aqjeq laer ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq jeq. Ngar dzaeqzaq-eu lawrgur pyeuf-awr, cuf pyeuf-awr, ngar ircuf dawrduq, ngaq-euq cardawq pyeuf-eu mae jeq. Oke. Oke, tiqpov siq de. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq dzaeqzaq lawrgawv pyeuf-awr, cuf pyeuf-awr ngaq ircuf dawqtawv, ngaq cardawq pyeuf mae. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq-euq zaq nar smr pyeuf-awr, ngaq daefzir-anr kakhof-awr, ngaq cardawq pyeuf mae. Nawr yawmuiq, nawr-aq zawmuiq muiq-awr, nawr-aq zawmuiq muiq-awr, nawr-aq zawmuiq muiq-awr, nawr-aq zawmuiq muiq-awr. Oke. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Nawqha nae tiqpov yamawr dzoerlar-euq mirnae lawr. Heujawq nar beu, ngeur mae lawr, aqsur-aq ABS 36, aqsur-aq ABS 36 jawr laer heujawq nar beu yamawr dzoer mae lawr. Ngaq tersar cuiv maqbar jeq nya, yawsur sur loer nya bar jeq, iqnan dawqcar sheuqghae khoer, dawqcar car nae arjaev gur nae lawr. Ngar loer paqlaq lawr เต็มที่ laer maqgeuf nar ngaq gharduq-aq bar jeq gar dur nya. Teumirnae yawqha navluf hageuf ma de, yawqha navluf hageuf ma. Mirnan jawr aer-eu lof lawr, mirnan jawr aer-eu lof-aer pardmq dawqcar heu lawr. Lafkhoer paw 36 bymr ur-a. Nar kawq lafmur khawfni bof ur taq-awr nae laer guitar muiq ngae muiqjawr jawr ngae maqngeur nar khawfni, Kalizaq armur bae nae geuf ir-awr nae, guitar lafmur maeq-eu laq, dawqcar maeq-eu laq laer heu yawduir ma-aer muiq-eu jeq pyeuf mae lawq. Gar lafkhoer nar, aqda saqlaq lor nae lawr paev taq-euq lawr dawqcar 36 bymr ur-a arlawq. Teumirnae mirnan jawr narhaq laf maeq lawr, armyav baf le saqlaq ma-awr laer narhaq laf maeq lawr nar, ngar beu armyav baf laer nmr maqaer nya nya laer narhaq ir-awr nae, tiqpov aerkhof lar ma laer naeq ma lawr. Teumirnae heu nar lawr, heu nar 100 baf, 100 baf gharduq lawnmr-aq, teunav nar maqpoeq paq arlawq. Aerkhawfni lafkhoer paw-aq, dawqcar 60 laer myav haeq nga khawfni, 36 bymr anr-a arlawq. Teumirnae aqjeq-aq dawqcar sheuqghae ngae maqaer, zaq-anr maeq ngae maqaer, maqngeur nar khawfni barjeq lawr, larwi jawr ngae dawqcar zaqdeuq-anr yamaeq-eu laq laer yawduir ma-aer muiq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Lafkhoer paw khawfni mawrlar myav tiqjeq mawrlar ngaq-eu beu. Haeq lawr kawq lafmur tov lof bof ur taq ma arlawq. Haeq gar baenae ABS 36 oe ngae tanr taq nae jav mae arlawq. Teumirnae geufmawf nar yeur ir nya mae de, 100 baf nae lawr, tiqdm lafkhoer 100 baf nae zeur ir nya mae haeq tiqpov parbi haw nya siq. Kar nar lafkhoer paw nar khawfni kawq lafmur lawr, kawq lafmur bof ur taq maqde haeq. Or-iq mawrlar myav laf yaqnyir deuq. Ngar tiqpov byawq nya. Haeq kawq lafmur, lafkhoer paw kawq lafmur ur mae de. Nymrpov-aq or-ir kawq maqsiq nya nya ler maqngeur nar khawfni, Yaerdawq khawqnymr nae car-eu lof-aer maqdur nya beu heu beu laer lawr, kiqtav beuv ngae maqdur nya laer noeqnoeq-aer tiqdeuq na tov beu paq lawr. Ngar de tiq ghaq tirghaq sartav laer ngar lawr, sartav การเล่นกีตาร์ teu maqdur ir mae na lawr. Yawjeq majeq ngar heulof-aer muiq nga. ของเสริม laf maqngeur nar khawfni ของเต็ม ธรรมดา laer muiq laf laer lawr. Kharnav heu nar beu ธรรมดา basic basic laer lawr. Gar baenae yaerdawq khawqnymr muiq-eu lof-aer tov lof boftaq ma. Teumirnae 100 baf de, 100 baf, 100 baf-eu gharduq geufmawf nar, haigar baenae ABS 36 jav ngae, heughaq baenae faqshuir laf maqngeur nar khawfni, Kali-aq mur lafkhoer tiqdmq myav yurtaq nga ghoer laer lawr maqngeur nar khawfni, geufmawf mir-a laer aernar, lar-awr nae lawr zeur lar nya taef-a lawq. Heugar baenae barjeq ABS 36 jav ngae gar baenae bi anq ma lawq. Ke nymr pov-aq, mirnan jawr nar beu aqduimaf beu aqjeq laer aer-a, barjeq lawr dawq ngaeq ngaeq cawq gar nae ghaq bif gar nae jir maeq lawr. Aerkhawfni iqnan nar barjeq Jarlif yaerbof parduq mae nae le mr ma, parduq mae nae le mr ma-awr lawr. Aqjeq mirnae nar heulof heulof ngaeq ngaeq jawr nar nyiq shawq khawfni ba tiqkhof jawr jir khawfni maqpar jawr jir nya mae arnyaf pyaeq-a lawr. Teumirnae ngaq nae jawr deuq สติกเกอร์ laf maqngeur nar khawfni, aqjeq narhaq dawq jav-eu maqngeur nar khawfni, aqjox-aer aqjeq narhaq mawfnya laer bofdav laf nya mae de. Yawmuiq ngar te bor dzer, ngaq da ngaq da hawlar ngaq-a lawq. Yawmyaq ghaq สติกเกอร์ laf mur smq laf smq laf-aer jav ngar. Teumirnae smq laf-awq laer aer jeq khawfni pyeuf ma lawr. Nar, jawrtawq de, aryamq tiq-aer haeq geuf-a ngar, heugar baenae barjeq gheu ur-a. Uqcoer tiq hmq gheu mr, nyiq hmq maqgheu mr nya nga le. Teumirnae ngar khawfni arcuiv barjeq saq-ir mya lawr. Taq cawq guv-ir de. Jawrtawq, jawrtawq de, jawrtawq de, jawrtawq de. Bawle, aqduimaf nar khawfni haeq parduq mr hmq-anr nae dzawgeuf lar ma. Bawle zale barjeq parduq jav maqsiq-awr lawq. Heugar baenae heulof heulof ghae heulof ghae, heulof ghae mae lawr. Lafkhoer paw-aq arsiq ur mae lawr. Heu nar beu yawshawr saflar-euq arsiq jer lawr. Yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu daefzir jer. Aqda saqlaq lor maeq mae lawr. Nymr nar beu aqda saqlaq lor maeq mae lawr. Bar sarjax zif-eu gar irkeuv maeq lawr. Aerkhawf ni ngar tiqgar maq irkeuv-a siq, nyiq hmq tiq ngoer zawr taef siq. Aerkhawf tiqjeq maqngar, aqlawq lawq-aer guijaw jaw-eu lafkhoer lawr, guijaw jaw-eu aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf yurgeuf ir ma-awr. Nyiq kawv tiqkawv nar jeq nga nar daefzir aqja muiqlarni, daefzir muiqlarni aqjeq nga heu. Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu, aqdui-euq daefzir muiqlarni Miqyaer hawr nae, Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq-anr, aqdui-euq daefzir muiqlarni lawr. Ok, teu yawmyaq pov laer aer mae lawr. Muiqlar mawf nar, daefzir heu muiqlar mawf nar, aqcawq taef maqya ghoe-a laer lawr. Aqjeq mirnae nar, aqcawq taef ghoe nar, aqcawq-anr baenae taef dawq nar, muiqlar laer aer-eu khoer lawr, aryamq khoer haeq laer myanr ir nga. Haeq laer myanr ir taef maqlof-aer aqcawq baenae, aqcawq baenae ghoe ma laer taef aer-eu lawr, aqcawq baenae ghoe ma laer taef aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Yawqha maqlaejae nar, aqcawq nae bi cawba-awr aqjeq janr maqkaq de, aqjeq janr maqkaq. Yawqha maqjanr nya-eu khawf maqngeur gar nae lawr, maqjanr nya-eu khawf maqngeur gar nae, aqcawq nae bi cawba-eu laer laejae-eu, oerghaq cawba naeqlaf mae ghoer, oerghaq cawba naeqlaf mae ghoer laer lawr. Khoermq taef noeqtmq-anr nae aqcawq nae bi cawba ma laer taef laejae-eu mirnae lawr, yawmyaq pov yawqha daefzir heu maqmuiq maqpar lar nya nga lawr. Teumirnae hawlar ma, daefzir teu muiqlarni Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq teu aqjox-aer aqjox ghae-a laer lawr. Ok, ngar gui ma de. Tiqkawv laer gui nya taef-a. Ok, ardanq bae-eu dawq jeq. Ardanq bae-eu dawq arlov myavmyav myavmyav-awr heugar taef gui keuv ma, heugar heugar. Ngaq nae heugar baenae laer janr taq-eu deuq taef de gui nya-eu tsawrhaq tiqkawv lof gui ma. Ghaq tiqkawv lof yurgeuf nya paq lawr. Ngaq tersar huiq mya la. Ok, ardanq bae-eu dawq jeq. Aqdui arsiq laer aerngae, arsiq arlu-anr taef-aer maqngeur-eu aqdui nae mrdov shardov Aqdui nae mrdov shardov mawrlar-eu jeq-anr khawf arsiq laer kur nya-eu mae jer. Aqyawfmaf-euq arsiq-anr hawnar-aq, aqyawfmaf-anr siqnya taef-a. Arbawr yawmuiq dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae jer. Heugar ghovshaw lar mir-a. Aqjeq nga aernar, arsiq laer aernar, aqduimaf beu arsiq laer aernar, haeq lawr dzaq-eu arsiq khoer hmq bae nae noeqkeuv mya lawr ngeur mya. Yawjeq majeq arsiq siqle-eu laer aernar beu, arsiq aqduimaf dzaq-eu khoer siqle gar aer mya lawr. Aerkhawf ni heugar nar, aqjeq laer taq nga laer nar, yawqha nae mrdov shardov taq-euq khoerjeq mirnae lawr, khoerjeq mirnae arsiq laer khawf kur nga laer aer nga lawr. Haeq gar mirnae mawrlar, carcaev laer mawrlar nga lawr. Aqjeq laer nga nar, aqyawfmaf-euq arsiq-anr hawnar-aq jer, aqyawfmaf-anr siqnya taef-a. Aermawf-eu jeq nar, aqyawfmaf nae mrtaq shartaq yaf-eu, aqyawfmaf nae janrtaq yaf-eu khoergar baenae hawnar, aqyawfmaf-euq daefzir khoer lawr, nuima lafkhoer, aqyawf-euq daefzir khoer lafkhoer baenae aqyawfmaf-anr baenae siqnya taef-a laer aer nga lawq nar, arbawr yawmuiq dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae. Haeq laer ภาษาไทย tiqdawq jav mae-awr, ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว laer lawr, yawmuiq janr nar yawmuiq ya, maqmuiq-eu jeq janr nar maqmuiq-eu jeq ya laer lawr. Nar-eu gar baenae arbawr laer, arbawr nae teujeq-anr baenae ciqcaev taq nga. Yawjeq majeq arbawr yawmuiq lar khoer, aqduimaf yawmuiq paq-aer hawsav maqngeur nar khawf ni, aqyawf-euq arbawr arkanq khoer lawr, aqjox ngae paq nga, teulaf ni yawmuiq nar lawr, yawmuiq nar arsiq siqle ngae khoer, haw khawf haw muiq maqngeur nar khawf ni, dzaq khawf ni dzaq muiq paq-aer ghae-eu lawr. Aermawf-eu jeq nar, yawmuiq jeq janr nar yawmuiq jeq ya-eu laer lawr. Nar, arbawr maqmuiq-eu khoer nar lawr, arbawr maqmuiq-eu nar, arsiq khawf ni maqmuiq-eu jeq, maqmuiq maqmuiq-aer lawr, dzaq khawf ni maqdzaq khawf maqdzaq mawf paq-aer boflaf ni lawr. Baeflaf baeflaf-aer lawr, yawmyaq jeq tov lof-aer tov lof-aer nga laer tov lof-aer nga lawr. Teumirnae ardanqbae jeq uqshoe aer lof-aer aer mir-a lawr. Mrdov shardov-eu gar nae hawnar-aq, khoerghaq-euq daefzir lafkhoer mawrlar laer yawjeq majeq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer arlawr-eu ngar, heulof-aer aqlaf aqjeq nae aer-a ngar, cavkanr yawmuiq paq-aer janr taq-awr, arlawr kiq-eu khawf yawmuiq paq-aer kiq taq-awr, maeqluq maeqler ner taq-awr nae yawmuiq paq-aer janr taq-awr nae can nga. Can nar, laer hawnar-aq, khoerghaq yawmuiq nga laer haw meuq nya. Aerkhawf ni, yawjeq majeq, ngar lof tov lof taef nar taq nae can nga. Arlawr ngar aqcawq maf-anr baenae arnavni hawdoer nya-eu tsawrhaq lawr, ngaeqdoer nya-eu tsawrhaq aqcawq-anr baenae, yaeqbawq saerlu-anr janr-eu tsawrhaq pyeuf nga nar-eu paw nar lawr. Nar yaeq khoer doer hmq yamawr nar aqjeq mawrlar nya. Ngaq, aqlawr, maeqshi paw aqyawf car gar nae aqjeq nar-eu paw yawbuf laer lawr. Kar nar khoerjeq baenae maqmuiq jeq janr taq-eu jeq baenae ya haw ur iq nar, ngaq-euq daefzir mawrlar nga teu ngar-aq, dzeurlaf ngae aqjox ghae-eu tsawrhaq nga maqngeur nar khawf ni aqjox ghae-eu aqbur pyeuf-eu maqsiq nga laer lawr, maeqpyawq taef car taq-awr nae laer lawr. Tov lof-aer gar aer nga lawr. Ngar khawf ni mawr ma de, laer laer, ardanqbae ngae mawr ngae arluf-iq teughaq mae arnav nar car le maqngeur nar khawf ni, arnav nar muiq-a le laer lawr, ngar aqbur tiq bur mawr hae arlawr laer haw ngae-aq, arnavni car-eu maqsiq dov arlawr, kaeq aqlaf khawf yawtir uqma khawf ni arlawr laer navbaef pyeuf-ir nya-eu tsawrhaq lof dur ya dov. Aerkhawf ni aqjeq arsaeq ma, arsaq saq-aer ngae ya hawq bafdov laf nae dawr-a lor. Arlawr, aqbur mqbaw ni ya hawq bafdov laf nae dawr-a ngaq-aer gar nae taf nar, laer aer nae jir ma nar. Teumirnae yawmyaq ghaq, tsawrhaq myaqmyaq ni-aq, tov lof daefnmq laer khawf maqnga. Aerkhawf ni, myaqmyaq ni-aq aqcawq maqmawr nya maqsiq nya laer noeqnoeq lawr. Maeqhu paw taef yawmuiq dzanr geuf-awr nae, nanrhu paw nar yir yir laer lawr, yawmyaq jeq jav nga lawr. Teumirnae iqnan nawr ngar pyeufluf nar, ngar khawf ni pyeufluf maqsiq lawr, aqsur-aer nya. Pyeufluf nar tiqkawv lof laejae dav kar-eu-awr. Irtsav ma. Gar baenae, gar keuvni de. Yaerbof arsiq yawmuiq, yaerbof arsiq yawmuiq heu-anr saflar-eu arsiq laer kurtaq-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-euq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvyaq 22 de, yawmuiq par noeqtaq de. Saflar-euq arsiq laer kur-eu heu ghoeq jeq-aq, Kalizaq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu, tsawrkhav khavlar-euq muiq-eu saevdzeuf deuq mae jeq. Aqjeq aernya, yaerbof lafkhoer nar-aq, aqjeq-a, arsiq yawmuiq laer, arsiq yawmuiq laer aer ngae tiqjawr lawr, haeq heu heumya jeq mirnae, barjeq nga. Uqshoe Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvyaq 22 laer aer ma lawr. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, tarjav lar nya de. Nawmaf maqsaq-anr keqlaf tarjav nar de, tiqjeqpaq noeqtaq ma laer ngae tiqjawr, aqlaf laf jawrjawr-eu teu jav nar lawr, aqlaf jawrjawr-eu teu jav nar, noeqtaq khoer yawduir ma awq nya. Ok, ghoer-eu gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, yawmuiq jeq mr-eu lawr, yawmuiq jeq mr-eu laer laf. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, yawmuiq jeq mr-eu, maqngeur maqngeur. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu. Heu nga arlawq. Nar ngaq baenae heumya jeq gar nae lawr, ส่วนตัว laer jav mya lawr, yawqha aqgeu kawr baenae yaler nya maqngeur nar kawvni aqgeu hmq yaler nya laer lawr. Ngar yaerbof jawr ngae nae arsaq saq ir hmq baenae ya-awr nae lawr, guiqlanq dawq ya maeq cawv-eu le, yawqha nuima-anr ghaqler-eu garkawv tafler-awr nae lawr. Yawqha ardanqbae jeq yawqha nuima-anr ghaqler mawf nar ya ngaeqdov-a jeq. Nawr jeq pyeuf nmr laer lawr, nawr jeq jur ghae nya laer ya ngaeqdov-a jeq. Nawr nuima taq coer-eu tsawrhaq nae lawr, maqngaeq dovni khawfni maqya ghae-a jeq nar. Aqjeq mirnae arlawq nawq nuima-anr baenae laer jir uiq taq-awr nae laer barjeq lawr, laer tercae cae-awq lawr, laer tercae cae-eu, yawmyaq pov tov ghae-a de tsawrhaq yaq. Or, maqbaeq ler nya-aer aqjeq laer lawr. Nuima heupaw nar tawqsur mawf-eu lawr, heupaw nar deuv mawf-eu lawr, aerkhawfni heupaw nar maqdeuv mawf-eu lawr, haq laer laer heupaw deuv heupaw ir, heupaw deuv heupaw ir, maqngeur nar khawfni tiqpov navnav deuv cae cae-eu, cawqpav cawqsar lar paq-aer lawr. Teumirnae ngaq baenae hmq baenae yaler nya. Yawmyaq jeq maqnoeq caev coer-awr nae, yawqhar yawqha maqghaqler nya baqdanae Miqyaer-euq ghaqler-eu jeq baenae ya hageuf nga laer tov lof dzawgeuf ma arlawq. Ngar khawfni mir-a paq, yawmyaq pov, yawmyaq jeq baenae maqghaqler nya mirnae arlawr dawqtsar khartsar ngae maqngeur nar khawfni guiqlanq kharshar ngae ir mae teu-aq ngaq baenae lawr. Teumirnae yawmyaq khof yuf-anr nae ngar khawfni Miqyaer nae bi lavsav-euq ma arlawq. Teumirnae nawq-eu lafkhoer arsiq aqgeu siq mr nya. Nawq-eu lafkhoer arsiq aqgeu siq mr nya. Ghoer-eu gaq-eu jeq laf. Nawr tiq ghaq paq nae, tiq ghaq paq nae daeftaf ma maqngeur nar khawfni tsawrhaq arma maqma nae daeftaf ma laer ngae tiqjawr nawr ghoer-eu gaq-eu jeq maqmr nar, aqjox ghae-a teu laer lawr. Nar, aqjeq laqkhaq caer-eu jeq, nawr shaqyanq jeq keuvle ngae laqkhaq caer coer ma laq. Yawqha yawqha sharnoeq-a de. Nar aqjeq siq-aer nuisar of-eu nuisar of nmq ma laq laer lawr. Yawmyaq jeq nawq-eu daefzir nae ghoeq siq heu aqgeu siq mr nya. Maqngeur nar khawfni yawmyaq yawshiq navluf mr nya, aerkhawf arcuiv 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 laer mr nya laq laer lawr. Irtawv ma. Barjav. Ok. Aqdui saevdzeuf yawmuiq heudeuq aqjox-aer zanya-eu la? Arsiq arbawr iqnan kaq-awr, iqnan nae maqya pyav dzaq-eu lof-aer durni, saflar-euq arsiq khawf Kalizaq geuflar-euq naeq-aer tiqpov taef-aer saevdzeuf yawmuiq heudeuq anrlar-eu maqngeur-a. Tiqpov arcuiv arcuiv-aer ardeuv artiv baw-awr saflar-euq arsiq heudeuq siqle-eu mae. Aqjeq aertaq nga nar, aqdui ha arsiq yawjeq majeq, Yawjeq majeq, aqjeq arsiq geuf paq nga heu. Hae, barjeq lawr, jur of, jur of arsiq geuf ma. Yawjeq majeq jur of arsiq teu ka ghae nga. Ka ghae nar iqnan ka nar nyiq shawq ya pyav dzaq-a laq? Maq, aqjeq mirnae, dovle khawf maqdovle jeq arsiq khoer-aq nyiq shawq-awr dzaeq lawr. Ngeur mae, aerkhawf ni, tiqsiq dzeur ir nyiq siq dzeur ir khawf ya dzaq mae laq? Maq, tiqdeuq navnav maqsiq-awr aqsur-aq aer nya. Tiqkhof nyiq khof smr khof ymq-anr nae arsiq siqle maqsiq-awr teu, lamya lawr ngar pyaq-eu irkanr bae nae lawr, ngar pyaq lamya ka taq le. Kar nar heukhof nar armyav khof byanlar nga. Yawmyaq khof byanlar-aq de. Kar nar จริงๆ จังๆ laer lawr arsiq lamya khoer pyav-awr nae, mirnan khof hawr ya dzaqlar taef nga siq. Yawmyaq khof ka gar nae lawr mirnan khof hawr ya dzaqlar. Kar nar ya anq ir laer lawr teumyav teumyav mirnan khof hawr pyeuflar taef nga. Nar heugar bae nae uqshoe ciqcaev taq lof-aer, aqdui tiqjeqpaq ka ngae tiqjawr, iqnan ka nar nyiq shawq ya dzaq laer maqngeur nga. Khoerlof durni aqdui Kalizaq pyeuflar-eu shawq nar lawr, aqduimaf-euq saevdzeuf maqmuiq-eu jeq, aqduimaf-euq saevdzeuf jawflav ni barjeq janrghae-eu maqngeur nar khawf ni saevdzeuf nuima huiq-eu teu yawmyaq jeq lawr, nuima nar-eu maqngeur nar yawmyaq jeq teu lawr. Iqnan Kalizaq pyeuflar nar nyiq shawq nar taq ir laer maqngeur-a jeq. Arcuiv arcuiv arcuiv-aer, arcuiv arcuiv-aer lawr. Aermawf jeq nar, Kalizaq pyeufluf ngae, aqjox janr nae, aqjox janr nae lawr, aqjox janr nae taqler nya-awr, aqjox janr nae ardeuv artiv arduq khoer lawr huiqlar nyani aqjox-aer janr paq nga laer ya yaeq nga, ya kef nga. Kef, yur uiq taq-awr lawr, heulof janr nar heulof nga, heulof janr nar heulof nga laer lawr. Teumirnae heulof durni tiqpov taef pmq laer Kalizaq pyeuflar shawq nar, Kalizaq pyeuflar shawq nar, iqbax maqpar ur mae maqngeur nar khawf ni, heulof muiqlar mae, heulof muiqlar mae laer maqngeur lawr. Aerkhawf ni, heugar bae nae aer lof-aer arcuiv arcuiv-aer, ardeuv artiv teu baw-eu, baw-awr nae, aqduimaf-euq saflar lafkhoer lawr arsiq heudeuq siqle-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae, kawrma-aer geufmawf nya laq? Kawrma-aer geufmawf-eu nuima anr nya laq laer lawr. Yawmyaq ghaq, yawmyaq ghaq kawrma-aer geufmawf-eu nuima anr-eu baqdanae coq-ir-awr nae laef-ir-eu jeq khawf ni jav nga lawr. Teumirnae, kawrma-aer geufmawf laer, kawrma-aer taqgeufmawf laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur de. Aerkhawf ni, noeq-aq noeq nya ngar nae, yawqghaq navluf noeq mae har, kawrma-aer geufmawf-eu beu nar laer lawr, kawrma-aer parmawf-eu beu nar laer lawr, yawmyaq ghaq, yawmyaq ghaq tov lof-aer noeq khawf ni jawr mae. Aerkhawf ni aermawf jeq nar lawr, Miqyaer-euq aryaq-anr baenae dawq nar khoernar tsaq dzaeqdzaeq nga laer lawr. Yawjeq majeq Miqyaer-euq aryaq-anr baenae dawq keuv-awr nae, nawq nae noeqtaq-eu navmaqtser par muiq maqsiq lawr, aqsur-aer nya. Ngeur mae-aq, teumirnae yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mya de. Kawrma-aer geufmawf-eu nuima taqanr laer aermawf-eu maqngeur. Aerkhawf ni, nuima ใจเย็นๆ gaq ใจเย็นๆ nawq, ใจเย็นๆ แล้วก็รอเวลาของพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็จะอวยพรเราเนาะ โอเค Aqlaer ngaq nae tiq ghaq maqngaeq cawq taq laf ngar hawsher. Maqngaeq cawq taq nga-awr. Aqjox ghae-aq jeq teu. Aqkae tiqjeq maqngar. Narhaq nya taef de, narhaq nya taef de. Or-ir saqlaqma-anr ngaq baenae heulof noeq nya ma-aer, ngaq nae noeq-eu ma-aer heulof nya lawr, maqngar lar heulof nya lawr laer lawr. Tov lof-aer bofdav laf nya mae de, ngaq taer taqbi nyaef naeqlaf. Ircaq ma. Daefzir lavmuiq lavpar-eu cawqgmawr nae mr-eu jeq, arsiq yawmuiq heudeuq siqle ni aqdui Miqyaer naeq-aer yagm ler-eu mae. Miqyaer mr-eu ardeuv jav-awr, aqdui yamr-eu artiv baw-eu mae. Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer nae bimr-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq-anr, aqdui mr-eu dzerdzaq-anr-aq, aqdui yamr-eu mae jeq. Heugar baenae carcaev carcaev-awr siqlar mya lawr. Uqshoe gui lof lawr, aqjeq nga laer nar, arsiq heu yawmuiq-aer siqle nae-aq, Miqyaer hawr-eu aqdui ya cawqgm nga jeq. Aqdui taef janr nar, or, ghofdoer doer doer-a laer, laer lawr. Maqpar janr khawf maqpar janr mawf ni lawr. Nar Miqyaer taef mr nar khawf ni, aqjox ngae paq nga teu aqduimaf maqjanr nar, Miqyaer taef khawf ni, aqyawf aqjanr nya mae daef aerkhawf ni aqduimaf yajanr, yajanr tiv-anr aqduimaf yajanr nga. Miqyaer janr tiv-anr Miqyaer janr laer lawr. Teumirnae Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer bimr-awr nae aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui yamr-eu nga lawr. Arhu iqnan yawkawr nya de tov nga laer-a. Irjir ma gar nae irjir ma. Nawmaf yawqha-euq, nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya ni guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf-eu nuima anrlarni hawr-eu mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir shaevdzeuf muiqlar parlar-awr, saflar-euq arsiq yawmuiq heudeuq siqle-eu nyani, Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu yawqha yamr-eu dzerdzaq yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae jer. Aqjeq laer ardanqbae laftav paw, nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya ni guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq jer. Nar, aqjeq mirnae aernar, nawmaf Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf-eu nuima anrlarni hawr-eu mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aqdui, aqjeq laer heugar baenae, aqdui Miqyaer nuima, gar baenae, barjeq laer paev nar lawr, aqdui Miqyaer-euq aqdui lawr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf larni hawr-eu mrnya larni Miqyaer lawr, aqduimaf-anr baenae, aqduimaf-euq lafkhoer jawr nae, aqduimaf-euq daefzir baenae gar mrluf-eu mae laer aer nga-ar lawr. Teumirnae aqdui daefzir saevdzeuf muiqlar parlar-awr nae saflar arsiq yawmuiq-aer heudeuq siqle nyani, Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr baenae Miqyaer bimr-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq-anr baenae aqdui yamr-eu mae laer aer nga-ar lawr. Heukhawf ni aerkeuv lef nar, uqshoe aqduimaf nae gui ka lef-euq gar nae narhaq nar lawr, ความหมายนี่จะไม่กระโดดไปนู่นเลยเนาะ laer maqcaev, aermawf-eu jeq nar, aqyawf-euq dawqtsuif maqngeur nar khawf ni aqyawf-euq, aqyawf heugar nae aertaq-eu jeq-anr nae laer maqcawq dzeur ghae ni lawr, heugar taef jav mya lawr. Uqshoe aerlof-aer Miqyaer mr dzerdzaq-anr Miqyaer bimr-awr, aqdui mr dzerdzaq-anr baenae aqdui bimr-awr laer aqjeq mirnae nar heu bae, หัวข้อ khawf ni aertaq mya lawr. Aqdui muiqlar ni-aq Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer bimr-awr nae aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui mr kar-euq laer lawr. Daefzir lavmuiq lavpar-eu jeq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq, nymrpov-aq Miqyaer mr-eu dzerdzaq Miqyaer aqduimaf-anr baenae aqjox mr naeqlaf nga laer hawlar ma. Tiv, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae jeq. Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr nae lavmuiq lavpar naeqlaf mae jeq. Ir ma. Gar de. Miqyaer-euq daefzir, Miqyaer-euq daefzir laer mya ngar khawf ni, haeq lavkaf lavmaq jir mya. Aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni, Miqyaer mr-eu dzerdzaq, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr bofdov taq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq naeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf-eu, yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq-eu gharduq mae. Yaerbof, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-anr nae lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Yaerbof, aqjeq-a, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr bi bofdov-euq mirnae, yaerbof heu aqjeq nga gardanr aqjox coeq nga laer nar tif, aqjeq laer tif, maeqnaeq tsovnaeq-eu, yaerbof lafkhoer aqduimaf baenae maeqnaeq tsovnaeq-eu, nyiq, yawlaeq toeqmaeq naeq-eu, เป็นกระจกให้เรา ตัวอย่าง ngaeq nga lawr, เป็นกระจกให้เรา แล้วก็ smr, maeqpar tsovpar, maeqpar tsovpar-eu, oe, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqbym-eu uqtaf, ngaq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq jeq, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq-eu gharduq mae. Aqjeq laer danqbae hmq maeqnaeq tsovnaeq-eu, yaerbof lafkhoer, yaerbof lafkhoer, yaerbof lafkhoer haw-ir nar-eu, heulof-aer, heulof-aer, heulof-aer daef, heulof-aer janr, heulof-aer, heulof-aer maeqtaq maeq lawr. Nar, yawmyaq pov teu, yaerbof lafkhoer heulof boftaq maeq le laer, heulof tsaq mae le laer, heulof ghae mae le laer, siqnya gar nae mrdov laf ngae-aq, laer lawr, barjeq dawrcoeni, yaerbof-anr gui ngae dawrcoeni can nga jer. Arlawr, yaerbof nae oedov nar, daefzir yawqha yawqha yadaef nar haiq laer nga jer. Haiq laer, ngoq ir ngoq lar, ngoq ir ngoq lar laer lawr, tiqjawr maqdawr lar nga jer. Ngar mae-aq, yawmyaq ghaq aqjeq laer-a, khoerngae ba yayaq ngae, jirbaq dawr nar-aq, haiq laer maqga muf nya laer aer-a le. Kar nar-aq, or nawr pov jirbaq dawr ngaq le laer toeqlar nar, jirbaq maqdawr-a laer aernar lawr, haiq laer ga muf-eu nae bi can-awr jer. Coqdzae-ir mae jer nar, heugar nae taf nar, aqyawfmaf jirbaq dawr-a laer siqlar mae jer laer aer-a le. Nar ngar khawfni maqmawr haw-aq le, ngar tov lof-aer bi janr haw laf maqngeur nar, aqjox ngae paq nga, barjeq siqnya larni tov lof bi janr laer ngar khawf maqsiqnya haw-aq. Aerkhawfni, heugar baenae jirbaq dawryaef-awr nae, barjeq Facebook laf maqngeur nar internet laf laer yawmyaq gar yamawr mya lawr. Jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ตรงๆ laer maqcan nya nga-awr. Laer yaef-ir lawr laer, teumirnae aermawf jeq nar, yaerbof lafkhoer aqjox aertaq-awr aqjox ngaeqtaq nga laer aqdui khoerjeq baenae janrcaw ngae tiqjawr, khoerpaw ir heupaw lar yawf yawf-aer tov lof can maqngeur lawr. Aerkhawfni dawrcoeni yaerbof lafkhoer aqjox aertaq nga. Ngar nar khawfni aqdui baenae aqjox-aer toeqmaeq naeqlaf nga. Ngar nae khawfni aqjox tsaq aqjox aer gar dur nya teu laer lawr. Yawmyaq pov yaerbof gui ngae ngar khawfni maqghovshaw jir nya nya. Aerkhawfni ngar khawfni ghovshaw nya-eu tsawrhaq baenae caevcaev-ir nae, ardov, maqngeur nar khawfni aqyuif-eu laer lawr, heu aqjeq laer aermawf geuf-a, aqjeq laer aermawf geuf-a laer lawr. Tov lof narhaq-awr nae ngar khawfni hawr khoerngae hawr siqnya lar taef siq. Teumirnae ardov tiqdov-aer nar yaerbof yawqdeuv navluf Sanqpaq Yeqsur baenae toeqmaeq naeq-eu lof-aer teumirnae, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq naeq-eu lof-aer, aqdui nae jeq taf nya nar laer lawr. Ngar khawfni tov lof jarjir jir lar ma nar, ir laer maqnoeq aqjox ngae paq nga, ngar maqghovshaw keuvni noeq ma nar, arlawr, aqjeq laer aer gaq le, aqjeq laer aer gaq le laer lawr. Kar nar boftaq laer lawr. Boftaq khawf ngae mir-aq ngar kirluim laer mae, kirluim laer mae. Aerkhawfni laejae dav ma ngar khawfni lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq laer yawlaeq toeqmaeq naeq-eu nar, yawmyaq pov yawmyaq ghaq laer ngae-a, kavtsof lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu kavtsof, kavtsof ภาษา kaq nar, pyawq, pyawq kaq nar แว่นตา mae-awr, pyawq haw, laf, jeq laer, kavtsof pyeufnaeq laf-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, yawjeq majeq aqduimaf laer haw ur-iq nar, kavtsof baenae haw ur-iq nar beu aqduimaf yamawr mya lawr. Ur-ir laer lawr ngaq-euq heu aqjox ngae paq nga, heu maqteuv nga ler laer lawr. Maqngeur nar khawfni ur siq ur jav nga ler, maqngeur nar khawfni or-e ngaq-euq nuiv lof-aer nga, ngaq-euq kuir lof-aer nga laer tov lof siqlar mya lawr kaqcawq haw nar. Nar yaerbof-anr gui nar, nawr tov lof ghae nga. Nuima, aqjox ngae paq nga, yawqha nuima taef geuf nga. Guigui-ir nar, heulof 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 heulof-a laer yaerbof lafkhoer laer guigui, or tmq beu ngaq-anr ngaeq gar dur nya laer lawr. Yawmyaq pov tov lof ghae lar de, maqghae lar nya nawmaf baenae. Tov lof ghae lar de, or yaerbof heudeuv beu ngaq-anr ngaeq gar dur nya, ngar khawfni tov lof pyeuf gar dur nya laer lawr. Yawmyaq pov tov lof ghae lar teumirnae, yaerbof-aq aqdui-anr baenae toeqmaeq naeqlaf-eu yaerbof pyeuf nga laer lawr. Tov lof aer jeq nga lawr. Aer jeq nga, aer jeq pyeuf nga lawr nar. Aqjeq nga laer nar, maeqpar tsawrpar, maeqpar tsawrpar naeq-eu heukhawf ni ngeur mya lawr. Taevpar naeq-eu laer, taevpar naeq-eu laer, yawpar par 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 laer lawr, laer lawr. Yaerbof-eu gar baenae heudeuq baenae aernar nuima cuiv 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 laer lawr. Kar nar heulof-aer yadaef ngaeq-aer laer ghae nya. Miqyaer-anr baenae ngaeq-aer siqnya nar, ngaeq-aer dzanrlaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, or siqnya jir ma laer nuima huiq-eu baqdanae lawr yawmyaq ghaq de. Nuima huiq-eu baqdanae maqyanr nga lawr, maqyanr ni, or ngar siqnya jir ma laer aer-eu baqdanae yawmyaq pov, yawmyaq ghaq coq-ir-eu nga. Nar-aq aerkhawf ni tiqdeuq navnav, paqma dir, or yaerbof lafkhoer heulof-aer aertaq-awr nae, ngar heulof-aer yawmuiq-aer daefcaw nyani laejae-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Aerkhawf ni uqshoer baf aer-eu lof-aer yawqha tiq ghaq taef-aer laejae nar, ghawqdoer doer lar. Kar nar, aryamq khawf ni yawmyanr laer yawmyaq jeq khawf ni myanr baqdanae lawr. Tiq ghaq taef-aer khawf ni, tiq ghaq taef-aer khawf ni yajanr baqdanae yawmyaq pov, yawqhar yawqha maqdaq paeq coer ni lawr. Maqdaq paeq coer ni, irmya, irmya, daqmiq-awr irmya laer lawr. Yawmyaq pov tov lof ghae lar nga. Teumirnae yawqha tiq ghaq taef-aer maqdeuv ni, yawqha tiq ghaq taef-aer maqlaejae ni, Miqyaer baenae shar haw, Miqyaer baenae tanqshar haw. Baeteu yawqha daefzir teu par mawf mir-a, lavpar mawf mir-a laer nar, Miqyaer baenae tanqshar haw. Miqyaer nae tiqkawv lof-aer cawqgm-awr nae laejae, aqjox ngae paq nga, Miqyaer nae tiqkawv lof-aer cawqgm-awr nae deuv lawr, laer le daq ni lawr. Nar Miqyaer nar khawf ni aqduimaf-anr baenae tirlof paq-aer laer khawf ngar nae laer caev yamq duq bipyeuf naeqlaf-eu mae. Yawmyaq pov, yawmyaq pov อันตราย nya maqngeur nar par guvlar paq-aer ghae, tov lof ghae lar ngae lawr. Paqma dir ni Miqyaer aqdui nae maqjawr nya laer, Miqyaer aqdui nae maqjawr nya laer teu hmq mr nar lawr. Maqngeur nar khawf ni, or ngar taef-aer deuv nmq gar dur nya, maqngeur nar ngar taef-aer janr nmq gar dur nya laer teu hmq urlar nar, ghawqdoer doer lar. Teumirnae Miqyaer nae cawqgm-awr nae laejae dav khar-awq-eu tiqkawv lof-aer lawr. Ngar khawf ni Miqyaer baenae, arlawr Aqda Miqyaer-awr laer, Aqda Miqyaer-awr laer yawmyaq pov ya tanqshar jeq javlar. Yawmyaq pov tiqnan lafkhoer yawmyaq jeq arlawr yawmyaq jeq ya tanqshar. Aqda Miqyaer ngaq-anr baenae hmq cawba naeqlaf arlawr, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr baenae hmq cawba naeqlaf, Yawshawr Saflar ngaq-anr baenae cawba naeqlaf, ngaq yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf laer yawmyaq pov ya sharlar-eu jeq pyeuf-a lawr. Teumirnae laejae dav khar-euq, laejae dav khar-euq. Tiq ghaq taef-aer janr nar uqshoe aer-eu lof lawr. Ghawqdoer doer lar. Ok. Nar yawtsaq yawdawr, yawdawr dawr-aer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefnya larni khawf ni, aqbarjeq cawba naeqlaf-eu jeq pyeuf nga lawr. Ok. Hmq guijir nar lawr, haeq heu tif guijir nar, aryamq nyir nor tsaqlar jeq nga. Aqjeq mirnae nar nyir nor ngaq-euq narhaq nar saqlaqma niqniq lar ur-a lawr. Ok. Nawr yaerdawq, yaerdawq ghov-awr shardawq narluf malaq jer. Yaerbof nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar luf mae laq. Nawr aqdir saflar-euq arsiq siqle mawf-awr, marmar ni nawq-euq shaevdzeuf muiqlar parlar mawfnar-aq, gui-awr dzaw-eu uqtaf, noeqtaq-awr Jardiv div-awq. Khoernar, yaerbof jawrza-awr ghovshaw-eu lof-aer daef-ir-awq. Aqjeq nga laer nar, heudawq narhaq mya lawr. Yaerdawq ghov-awr, sardawq narluf ma laq, narhaq luf ma laq laer aer jeq pyeuf nga lawr. Yaerdawq ghov luf ma laq jeq lawr, yaerdawq gui luf ma laq, maqngeur nar khawfni yaerdawq narhaq luf ma laq. Yaerbof nawq-eu daefzir lavmuiq lavpar, yaerbof nawq-eu daefzir lavmuiq lavpar luf mae laq. Nawq-eu daefzir lafkhoer yaerbof bi le ur-awr nae bi lavmuiq lavpar luf mae laq. Nawr aqdir saflar-euq arsiq siqle mawf-awr, marmarni nawq-euq shaevdzeuf muiqlar parlar mawfnar-aq, paqmar dirni saflar arsiq teu ngaq-euq daefzir lafkhoer, nawq-euq daefzir lafkhoer bisiq le mawfnar-aq, bisiq le mawfnar jeq, daefzir muiq teu lawr shaevdzeuf teu bipar mawfnar-aq, aqjeq yajanr nga aernar, gui-awr jaw-eu, yagui nga jeq, yajaw nga jeq. Nar, noeqtaq-awr jardiv div-awq. Yaerbof ardeuv noeqtaq-awr nae, yaerbof ardeuv heudeuv lafkhoer aqjeq laer aer-a le, heujeq laer aer-a le, heujeq laer aer-a le laer jardiv div-awq jeq. Nar, khoernar, yaerbof jawrza-awr ghovshaw-eu lof-aer daef-ir-awq. Aqjeq uqshoe nar beu, gui-awr jaw-awr noeqtaq-awr jardiv div ghaq nar-aq, hawr siqnya mya lawr nymr pov-aq, Jarlif ardeuv heudeuv heulof-aer aertaq laer, yawjeq majeq Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 beu aqjeq laer, aqjeq laer, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq mae nae jeqhmq pov-awq laer mae lawr. Nuijeq dawqtawvluf, aqyawf Miqyaer aqdui khalof-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf mae laer lawr. Aqdui Miqyaer-euq mirkhanq-anr jeqhmq pov nar, nuijeq khalof-eu yawqjeq navluf Miqyaer bifnaeq laf mae laer aer mya lawr. Nar, ngar-eu deuv siqnya ngaq siqnya nar, ngar siqnya taer siqnya taq nae jardiv maqdiv ni-a, aqsur-aq baenae aer geuf-a ler maqngeur nar khawfni, aqsur-aq baenae ngaeqkeuv geuf-a ler teu laer, aqdui jardiv maqdiv nar maqsiqnya lar-euq nga. Gui-aq gui nya taef-a, yawqha navluf gui nya noeqtaq nya mae. Noeqtaq nya mae, aerkhawf ni aqjeq aqsur-aq baenae ngaeqkeuv noeq-a, aqjeq aer geuf-a. Maqngeur nar khawf ni Jarlif heudeuv, aqyawf-euq bawle bof maqngeur nar khawf ni heudeuv lafkhoer aqjeq aer geuf-a laer, maqsiqnya nar beu arcuiv yawshaq paq lawr, geuf-ir ma laer ngae tiqjawr lawr. Teumirnae aqjeq noeqtaq-awr nae jardiv div shaw nar, aqdui lawr yaerbof jawrza-euq lof-aer ghovshaw-awr ghovshaw-euq lof-aer, aqdui yaerbof heudeuv lof-aer yadaef caw-ir nga laer aer jeq pyeuf nga lawq. Nar, tiqghaq nar, tiqghaq nar laer nga de, aerkhawf ni gardov ghaq tiqghaq nar, ngar jan-eu ghaq baq nya laer aer gar, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq luf ma laq? Tiqghaq nar, or-ir ngaq baenae ghaq baq baq laer mya le laer lawr. Or-ir ngaq baenae ghaq baq baq gar dur laer mya le, aqjox-aer gar dur maqsiq mya laer tov laer ngae tiqjawr, or yawmyaq ghaq tov narhaq khof laf de. Nawr yaerbof aqjeq gui ma laq? Yaerbof narhaq luf ma laq laer narhaq khof lar mae lawr. Yawmyaq pov Miqyaer nae-aer dawqpae khoer maqjawr pae nar lawr, yawmyaq pov guirdeuv deuv jeq myaqlar. Nar jeq nga nar yaerbof guiluf ma laq jeq haeq lawr narhaq lar mya lawr. Yaerdawq nuima lafkhoer noeqtaq-eu ma laq jeq laer narhaq ngae, maq laer aerkhof lar ngae, aqjeq mirnae jan-eu ghaq baq-eu nga laer zanqler kar maqza jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq aer-eu, jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan lar-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu gar aer-eu mae. Aqjeq nya, yawmyaq pov or-ir ngaq baenae ghaq baq baq nya ler, ghaq baq baq nya ler laer aer ngae tiqjawr, saqlaqma narhaq mya, nawr Jarlif gui ma laq? Nawr yaerbof gui ma laq? Maqngeur nar khawf ni, nawr yaerbof ardeuv noeqtaq ma laq laer tov lof narhaq lar ngae, Aqduimaf beu ngaer ngar-aer laer maq nar khawf ni maq laer lawr. Maq laer aernar, aerkhof lar mae. Ngar tuvlof yawmyaq pov yagaq haw ma. Yawmyaq ghaq, yaerbof jawryaq deuq maqaer, sanqbof jawryaq deuq maqaer lawr, ngamaf beu zaq nae yajawr mya lawr. Or, haeq laer ngaeqlar le, ngar ไทย dawq nar พี่มาลี พี่มาลี หนูนี่รู้สึกว่าเป็นแบบนี้อะพี่ รู้สึกว่า โอ๊ย รู้สึกว่า อย่างนี้ อย่างนี้ ghaq baq baq gar dur nya laer tov lof-aer naeqlar nga tiqjawr. Yaerbof gui-awq lawr, ngeur nar khawf ni, narhaq jeq maqngeur lawr, แนะนำ lawr, yaerbof gui-awq lawr, yaerbof jarciv jiv-awq lawr laer lawr, yawmyaq pov tov lof-aer naeq nga tiqjawr. Laer yawmyaq ghaq tov lof ngaeq-a, ngor laer lawr, maq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae, aqyawfmaf khawf ni lawr, maqgui nar maqsiq maqngeur nar khawf ni, kirkiaf mirnae maqsiq, aqjeq mirnae maqsiq-awr lawr, yawmyaq ghaq tov lof-aer nga ni, nir ya-aer lawr nawr, pardmq tiqjeq jav mae lawr, pardmq tiqjeq jav mae lawr, ไทย dawq nae nir ya-aer laer kur nga lawr, garkawv lawq ngeur lawr, khoerdeuq aqgeu gar nae Jarlif maqgui-a le. Kar nar yawmyaq ghaq tov lof jawr nga nar, yaerbof maqgui nar gar nae yawqjeq yawqha gui nar lawr. Teumirnae tov lof-aer yagaq ngae tiqjawr, maqyanq laer khawf-a jeq aqjeq mirnae ghaq baq baq laer, Miqyaer-euq dawq nae dawqpae taeq ni maqjawr mirnae lawr, heugar mirnae yaerbof-aer taqlof-aer jan-eu jeq-aq jeq, yagaq-eu mirnae janlar-a jeq. Yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur baenae tiq hageuf ma laer ngae tiqjawr aqjeq mirnae aqyawfmaf hageuf-a nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq mirnae maqngar laq? Ngeur mae laq? Nar, yagaq-eu khoer-aq jeq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu gar aer-eu mae. Yawshoe ngaq nae yawtawv yamq laer Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf lar. Yagaq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq mirnae hageuf lar-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mya lawr. Teumirnae iqnan sarkaq lawr, tsawrhaqzaq narhaq-eu teu cuiv-ir ngaq. Aerkhawf ni hmq nae lawr, nyaef-eu teu lawr myaqlar-awr nae aqcawq-euq dawq-anr baenae maqnarhaq. Yawqha dawq-euq tersar taef ur-eu lawr, naqbawr paf dawqtawvluf yawqha dawq-euq tersar taef lawr, yawqha nae noeqtaq-eu jeq taef lawr, barjeq noeqtaq-awr nae, yawmyaq pov tiq ghaq tirghaq caedav lar maqngeur nar khawf ni tiq ghaq tirghaq tov lof pyeuflar-eu teu, teulof teumirnae nga. Teumirnae arghaq ghaq baq baq nya laer maqaer khawf-a jeq. Yawjeq majeq nawq-eu zaqdeuq heulof ghae maqnarhaq khawf ni lawr, maqaer dovlef khawf ni aqduimaf hawnar beu siqlar mya. Or, ngaq-eu zaq heughaq tiqjeqpaq pyeuf nga. Or, ngaq-eu zaq heughaq tiqjeqpaq ghae nga laer siqlar mya lawr. Yawqjawr nar ghawq aqyawf nae jawr nar, or, ngar yawduima ngaeq cawr-eu tiq ghaq pyeuf. Yawjeq majeq ngar tiqnan maqngaeq ni tiqsur kav ni jawr nar, haeq khoerghaq narhaq mae, aqjeq ghae nya, aqjeq ghae nya, aqjeq ghae nya, ir maqler-awr laer. Aqjeq mirnae tiqkawv lof jawr mirnae lawr. Nar, yawqha-eu zaq ma-ir dzaeq siqnya bo khoer zaq-anr ngae nae or-aq aqjeq aqjox ghae-a, aqjox pyeuf nmr-a laer lawr siqnya mir-a lawr. Nar, maqngaeq dovlef khawf ni, aqjox ngae paq nga maqngaeq dovlef khawf ni, maqngaeq dovlef khawf ni siqlar mir-a lawr aqduimaf-eu, tov lof ghae nga, tov lof ghae nga laer lawr. Teumirnae aermawf jeq nar, tsawrhaq teu aermawf jeq nar, maqjan ghaq baq baq nya yawmyaq jeq tov lof ghae jeq dovlar-eu khoer-aq, aqdui Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni maqjawr-eu baqdanae lawr, aqduimaf beu maeqshi paw jawr taq nae Miqyaer narhaq paw bijawr lawr. Tov lof ghae baqdanae ghaq baq baq lar, nuinyir nyir kawr, nuima cawqpaer lar kawr, nuima cawqpuq lar kawr, yawmyaq jeq jav nga lawr. Teumirnae yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mir-a. Heudeuq nar heugar nae jirmaf navtaf jawr nar beu nyiq hmq tiq hmq le ur mir-a lawr. Nar-aq, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawmyaq pov yawmuiq mir-a. Ngaq, tiqghaq-aer taqsar cav ghaq-aer yawqhar yawqha bi pav meuq-awq. Or, ngaq-euq daefzir heu yawmuiq mir-a laq. Maqngeur nar khawf ni ngar yawdaef daef-eu heu yawmuiq-aer daeftsaq mir-a laq. Miqyaer-euq dawq nae yawmuiq-aer daeftsaq mir-a laq. Maqngeur nar, ngaq-euq daefzir heu aqcawq maqya ler paq-aer, maqngeur nar aqcawq sanqtif tif paq-aer aqjeq mrluf nya. Dawq ngaeq-eu pawdzer dzaq-anr laq, maqngeur nar khawf ni mrdov sardov pawdzer dzaq-anr laq. Yawmyaq jeq aqdui yawqhar yawqha haw ur iq nya maqsiq lar. Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr baenae narhaq yawr sher, ur caev-or, maqngeur nar khawf ni, ur saqlaqma-or, maqngeur nar khawf ni, aqda-or aqma-or, ngaq-euq saevdzeuf aqjox ghae-a, ngaq-euq nirsaq aqjox ghae-a laer lawr narhaq yawr. Yawqha yawqha haw ur nyiq nga, or ngar yawmuiq ma-aer yawmuiq beu nar laer yawqha navluf tov-aer tov lof-aer pyeuf gar dur mae. Myavmyavni. Teumirnae laejae dav khar-euq, laejae dav khar-euq, Miqyaer baenae tanqsar-awr nae, Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni, Miqyaer nae cawqcawq, Miqyaer nae cawqcawq, aqyawf aqdui cawq, yawduimaf-aer cawq, yawduimaf-aer muiqnaeq laf-eu cawq tiqghaq mae-aer lawq. Yawmyaq pov aqduimaf pov-awr cawq heulof-aer nga heulof-aer nga laer dawq dovlar mya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-aq aqduimaf-euq cawq yawduimaf-aer muiq-eu cawq pyeufnaeq laf-eu mae lawq. Teumirnae tiqghaq navnav aqjeq laer ngae-a, tiqghaq navnav yawqha cawq paqma dir ghoer ma laer khawf ni kharngeur-eu jeq maqngaeq maqngaeq naeq nar, aqjox ngae paq nga, maqghaq-aer cav, nuima maqtaq coer laer tov lof-aer aer gar khawf ni dur-a lawq. วันนี้ผมเข้าช้าไปซ้อมบอลหนักหน่อยครับวันนี้ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร สวัสดีครับทุกคน ก็ช่วงท้ายๆ เข้ามา ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ ก็ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวหนูจะจบไลฟ์แล้ว จะจบไลฟ์แล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เจอกัน Navtaf jawr parmawr dzoer ma-ar lawq. Taqngaer de, taqngaer de, pardmq, pardmq laer ya, aqjeq laer khawf, ngar-eu gar baenae หัวข้อ nar lawr, yaerdawq khawqnymr dawqtsar 2018 hawr nae 2022 keuvni lawr. Kharnav kawq lawqmur uqshoe aer ma lawr. Nar geufmawf nar, geufmawf nar lawr, geufmawf nar haeq lawr, ABS 36 jav ngae, faqshuir laf maqngeur nar khawf ni, zeur lar nya taef-ar lawq, 100 baf, tiqdmq lafkhoer lawr 100 baf, poeq lar nmr maqpoeq yar. Aqjeq mirnae aernar haeq lawr, bof-eu taef khawf ni de, sanqbof bof-eu kawqdawv ur-eu aqkar nar, narpof janr-eu laf maqngeur nar, pli gar laer parya dawv tsof lar laf yawmyaq jeq lawr, yawmyaq jeq yajanr baqdanae heu 100 baf nae aqkar nar, arkhof arkhof nae par geuf nya mirnae lawr aqkar nar, yawmuiq mae, yawmuiq mae. Teumirnae bi laejae dav mawf nya. Miqyaer baenae tsar-eu jaceuq-eu paw maqngeur nar khawf ni Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu lawr. Aryaer huiqdzaeq dzaeq-a. Nawr arnavni nya ma laer khawf Miqyaer nae cawqcawq taf jeq maqjav nar, yawqngaef-ar lawq. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Nawr yawjeq majeq tsar-eu jaceuq paw lafsawq ya mya laer nar, tsar-eu nae, tsar-eu jaceuq aryamq lafkhoer Miqyaer nae cawqcawq taf jeq khawf pyeuf nya. Maqngeur nar khawf ni nawr guiqlanq shar-eu paw lafsawq ya mya laer nar guiqlanq shar shar-aer, or Miqyaer-awr laer guiqlanq shar shar-aer Miqyaer nae cawqcawq taf nya nga. Nar, aqjeq-a, guiqlanq dawqmaeq laer aer-eu teu lawr, ghaq bif-eu laer aer-eu teu aqcawq baenae taef-aer ghaq bif-eu maqngeur, yawqhar yawqha ghaq bifnaeq hawsher. Yawqhar yawqha ghaq bifnaeq hawsher. Sanqpaq Miqyaer nawq baenae tov lawr tov lawr tov lawr-a de lawr ghaq bifnaeq hawsher. Teumirnae Miqyaer nae cawqcawq taf-aer, aryaer huiqdzaeq dzaeq mae-ar lawq. Nawq-eu daefzir khawf ni muiqlar, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq naeq-aer khawf ni cawqcawq taf nya lar laer. Teumirnae yawqha navluf lawr, yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mya de jeq. จำเป็นมากครับที่จะต้องเข้าใจคนอื่นมากกว่าให้คนอื่นเข้าใจเราครับ ใช่ค่ะ Barjeq tiqdeuq navnav beu, aqjeq laer-a, บางคนใช่ไหมคะ ต่อให้เรา เขาเรียกไงคะ Aqduimaf beu, maqlaeq lawr khawf ni aqcawq maf-anr baenae ghovshaw naeq laer aer-eu taq awqdzaeq mae. Tiqdeuq navnav-aq, aqduimaf-anr baenae ghovshaw naeqlar-eu laer aer-eu teu yawduimaf-aer saq-a lawq. Miqyaer baenae maqjan tsawrhaq deuq-eu jeq, aqduimaf baenae ghovshaw naeqlar-eu laer aer-eu teu yawduimaf-aer saq-a lawq. Teumirnae aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae tiqjawr, aqcawq nae aqduimaf-anr baenae bi ghovshaw laer maqngeur-eu, aqduimaf khawf ni aqyawfmaf baenae ya ghovshaw nga laer lawr, parya ghovshaw dzaeq nga laer khawf ni parya aer nga. Aqjeq mirnae nar, khoer Miqyaer baenae maqsiq nya tsawrhaq nar beu, byov-ir-eu yawr lof-aer lawr, aqduimaf ya sheuqkhof laf nga teu Miqyaer jawrpaw aqduimaf lawr. Teumirnae iqnan nar beu heugar baenae jir ma. Iqnan heugar baenae jir-awr nae navtaf jawr khawf ni geufmawf mir-a de jeq. Aerkhawf dawqpae maqjawr mirnae maqzeur geuf nya. Awq, aqgeu deuq jawr maqsiq-aer lawq. Aqgeu deuq jawr maqsiq-aer lawq. Laer, dawqpae maqjawr mirnae, ngaq-anr khawf ni bifnaeq mawf mir-a, bi zeur lar mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar yawduimaf-aer muiq-eu jeq pyeuf-a lawq. Ardov Daniel laer kur-a laq, Daniel. Awq, ngar mae laq. ngeur mae laf teu, aqgeu deuq jawr maqsiq-aer lawq. Aerlaf-awr nae aqjox nga laer khawf ni haw taef-a lawq. Maqngeur nar khawf ni aqcawq mirnae faq-awr nae bi zeur lar-eu laf. Maqngeur nar khawf ni aqjox geuf nya paq nga laer haw-awr nae geuf taef-a awr. Awr, maqmuiq, oe, jurdzanr nar teu lawr, maqmuiq-eu dzawr-a jer. Tov nar, ardov, maqmuiq-eu jawr mirnae-anr, awr, ngeur ngar ngeur yawkaq ngar. Aerkhawf ni, tiqjeq maqngeur-awr, tiqjeq maqngeur, barjeq tarlaf-awr nae khawf ni narhaq lar nya taef-a. Teumirnae haeq ir ma, ir ma, ir ma, haeq ngaeq ir ma laer nar ngaq-anr ngaeq-aer ngaeqdaef taq nae maqpar ir nya ni saqlar nyir nor lawr. Nyir nor saqlaqma niq niq lar tsaf-a. Tiqgar taq ir de, ngaq nae jawr deuq tiqgar taq ir nyir nor saqlaqma niq niq lar tsaf-a. Teumirnae saqlaqma niq niq ghaq biflar gar narhaq kar-eu awr. Yawqha navluf Miqyaer bosav de, Miqyaer-euq nuisar of jeq nawmaf khoertav yawqha navluf keuvle luf-ur laq. Dawqcar tiqbymr, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma-awr. Bye bye. Iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, aqkaq-or, ngaq nawq byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq